Rivian R1T on tegelikult esimene vinge elektrikastikas, mis turule toodi ja seda veel autotootjalt, kellest me eales pole kuulnud. Ja ei, see auto pole Hiinast, vaid hoopis Ameerikast, kus kastikad on väga populaarsed ja kõrgelt hinnatud. Seega peaks siin olema kõik õigesti tehtud. Ma ei tea, kuidas see juhtus, aga täna me saime Riviani filmimiseks ka vist kõige karmima ilma selle aasta puhul. Aga autost endast rääkides, siis minu arvates on see kõige ägedam kastiauto või üleüldse kõige ägedam auto, mis on üldse turule tulnud, sest see auto tuli tegelikult tühjast kohast. See on esimene auto Riviani poolt, mis on valmistatud. Jah, selle välimus kas meeldib või ei meeldi, aga minu arvates on see omamoodi äge. Ja need niinimetatud staadionituled teevad selle auto välimuse selliseks, et see oleks justkui nagu mõnest multifilmist. Aga mis selle auto eriti ägedaks teeb, on see, et see on täiselektriline. Konkreetne mudel on kõige võimsam mudel, ehk siis igal rattal on oma elektrimootor ja tänu sellele, et igal rattal on oma elektrimootor ja et sellel autol on õhkvedrustus, on sellel autol ka pea 38 sentimeetri kõrgune clearance, mis tähendab seda, et see on selles klassis väidetavalt kõige kõrgem. Ehk siis maastikul saab selle autoga täiesti südamerahus sõita. Ja mulle meeldib ka see, et sellel autol on hästi palju erinevaid selliseid praktilisi lahendusi. Näiteks selle kapoti all on üks väga korralik pagasiruum, mis on umbes sama suur kui näiteks Volkswagen Polol. On ikka tuult. Siis lisaks ma saan katusereelingut panna kas siia katusele või siia kasti peale. Läheb ikka karmiks. Siis on siin elektriliselt avatav tagaluuk. Selle kasti põhjas on omakorda veel üks laegas, kuhu on tegelikult mõeldud paigutada tagavararatas, aga kui tagavararatast ei ole, siis sa võid tegelikult selle jääd ja õlut täis panna. Seal all on kork ja saad pärast selle vee välja lasta. Aga samas on sul õlled pidevalt jahedas. Ja Rivian ise ütleb, et tegemist on tõelise... Ja Rivian ise ütleb, et tegemist on tõelise seikleja autoga, et sõita kas või sellises tormises ilmas. Aga ma räägiks ka mõningatest faktidest, mis puudutab seda elektrikastikat. Nimelt, lombi taga on võimalik selle autoga vedada kuni 800 kilogrammist raskust. Ilmselgelt siin kandis on see kandevõime natukene madalam. Teiseks võib lombi taga sellega vedada 5,5 tonnist aagist. Ilmselgelt siin tuleb 3,5 tonnise aagisega hakkama saada. Aga mis mulle selle auto puhul kõige rohkem meeldib, on see, et siinpool katte taga on pistikupesad ja teisel pool on olemas õhukompressor, millega saad rehve pumbata. Ja seal all on ka veel spetsiaalne pesa, mis kannab nime Beer Guard. Ja sealt on võimalik siis trossiga kinnitada näiteks ATV või mootorratas, mis sul siin kastis on. Ja kui auto on lukus ja keegi tahab sinu väärtuslikku kaupa siit varastama hakata, siis auto annab sellest teada ja lisaks salvestab kogu see auto 2 minutit kogu seda tegevust nii ennem kui ka pärast. Selle auto puhul kogu minu proovisõidu ajal pole kunagi see luuk kinni jäetud ja vaadake, kui ägedalt tuleb laadimisluuk lahti. Edevuse laate ei lõppe ju nii lihtsalt ja kuna tegemist on USA-turu autoga, siis on ka loomulikult laadimispistik natukene teistsugune. Aga selle jaoks on selline üleminek olemas kaasas. Paned selle lihtsalt siia paika ja nüüd sa saad siia CC2 pesa ära ühendada ja see auto on võimeline laadima kuni 350 kilovatises kiirlaadijas. Oi, kui hea soe siin on olla. Tegelikult Rivian on kõik asjad päris hästi läbi mõelnud. Kui te teate, elektriauto laadimisel on mõningatel autodel siis spetsiaalsed istmed, et sa saaksid mugavalt ennast tunda ja magada, siis tegelikult Rivianis on võimalik siin magada ja et mul külm ei hakkaks, on siin olemas luuk, mis on ühendatud kabiiniga ja sealt ma saan sooja õhku siia sisse ja tegelikult mul on siin 12 voldi pistikupesad
ja kui ma tahan, siis ma võin tegelikult ka siia luugi peale astuda. Muide, siin luugi sees on veel omakorda laekad. Siin on näiteks kompressorivoolik ja siis eelnevalt räägitud karu turvasüsteemi trosse ja teisel pool on siis esmaabivakke. Ja tegelikult on siin päris soe olla, nii et ma nüüd lähen tagasi. Ei tule kinni, tuleb ikka. See võimsam R1T quadmootor arendab oma 4 elektrimootoriga kokku 623 kilovatti ja 1235 newtonmeetrit ning akupaki mahuks on 135 kilovatt-tundi, milles on muide ka Samsungi elemendid. Kiirlaadimise võimekus on kuni 350 kilovatti. Ma olen läbi aegade sõitnud erinevate sportautodega, kastikatega, linnadžiipidega, tavaliste maasturitega, džiipidega, sportautodega, luksusautodega, aga ükski auto ei ole emotsionaalselt ja kuidagi terviklikult jätnud sellist muljet, nagu Rivian seda teeb. Ma ei ütleks, et teised autod kuidagi halvad on, vaid lihtsalt see Rivian töötab ülimalt hästi, ülimalt loogiliselt. Vahet ei ole, kas ma sõidan libedaga, kas ma sõidan asfalti peal, paksus lumes, maastikul, on siin kontrollid peal või mitte. Kõik on kuidagi hästi loogiline, hästi lihtne. See auto ei sõida kuskilt otsast nagu kastikas. See auto kaalujaotus on peaaegu perfektne ja tänu sellele ei ole ka kunagi sellist tunnet, et see tagumine ots oleks kuidagi kerge, et see auto kuidagi hakkaks libisema. Tänu sellele, et igal rattal on oma elektrimootor, suudab see auto nii hästi ära klattida kõiksugused libedused, et kui sa sõidad, siis sa arvad, et sa sõidadki puhtal asfaltil. Loomulikult on ka sellel autol all väga head naastrehvid, aga ega need naastrehvid seda auto sõiduomadust 100% päästa. Ehk siis ei ole vahet, kui kurviline see tee on, ma sõidan sealt läbi, kõik see õhkvedrustus, kõik see töötab niimoodi, et ma ei tunne kere kaldumisi, pole mingeid õõtsumisi, ma olen hästi enesekindel, elektrimootorid mängivad kõikide rataste vahel nii hästi, et ma isegi ei saa aru, et kuskil mingi stabiilsuskontroll või veojukontroll rakenduks. See auto lihtsalt sõidab. Aga siis, kui ma pidurit hakkan vajutama, siis tekib selline imelik tunne, et mis nüüd juhtus? Mis mõttes? Ma enne sõitsin selle kurvi läbi täpselt nii nagu suvel ja nüüd see 3,1 tonnine auto lihtsalt lohiseb ja ei jää seisma. Kus see jää siia tekkis? Ja täpselt sellisena see auto töötabki. Jah, okei, ma saan aru, see on mingis mõttes natukene ohtlik, et see auto niimoodi käitub, aga samas, kui sa oled piisavalt kaua sõitnud, siis sa saad sellest aru. No ja muidugi see, et see auto kiirendab 0-100 umbes 3,2 sekundiga, no see on ka muidugi väga fantastiline tunne. Mulle meeldib ka see, et ma saan rooli taga aru, mida esimesed rattad teevad. Ehk kui ma lähen paksemasse lumevalli, siis ma tunnen, kuidas see auto sikutab mind näiteks paremale poole, just sinna valli suunas. Ehk see rool ei ole ratastest ära lõigatud. Ja muidugi see, et kõik asjad juhtuvad koheselt, vajutad gaasi ja kohe asjad juhtuvad, olgu kiirendipedaali. Ja driftida on ka selle autoga ülimalt lihtne ja äge. Lihtsalt lükka kõik kontrollid maha, vajutan natukene kiirendipedaalile ja juba kõik asjad hakkavad juhtuma. Iseenesest väga emotsiooniline, väga äge auto. Ma olen alati öelnud, et Land Rover Defenderis on väga hästi lahendatud selline hea miks luksusest ja mehelikkusest, siis tegelikult Rivianis on see kooslus veel ägedamalt kokku pandud. Siin on ehne puite, kõik need materjalid on justkui nahast ja hästi luksuslikud, tegelikult need on kõik jällegi rohelise mõtteviisiga ja taas kasutatud materjalide. Lisaks siin on sellised ägedad pandlad, lahedad sellised suured taskud, siin on nagi, USB-C pesa, oma kliimapaneel, käetugi, täitsa mõistlik, laekaga küll all ja pisikene, ehk siis kui ma kasutan topsihoidjat, siis ei ole seda kõige mugavam kasutada, aga see on ikkagi olemas. Istumisasend on kõrge, istme põhi on pikk, istme all on muide veel laekad ja veel üks äge lahendus on see, et selle kabiini ja niinimetatud magala vahel on ka veel luuk, kuhu ma saan kättpidi sisse minna ja siit mõningaid asjad võtta või kui ma magan, et siis ma saan sooja õhku veel sinna. Suur klaasist katus, mis ei võta mul pearuumi ära, nii et kui ma oleksin näiteks umbes
1,90 pikk, siis ma mahun ka siia ära. Ja kui ma räägin üldse selle auto suurusest, siis see tegelikult on natukene väiksem kui Ford F-150 ja natukene suurem kui Ford Ranger. Aga üks asi, siit autost ei ole just kõige mugavam välja ronida, kuna see ukseava on altpoolt nii kitsas ja kui sa siit kõrgest autost välja hüppad, siis suure tõenäosusega määrid ka püksisääred ära. Rivianis istumisasend rooli taga ei ole sugugi võrreldav mõne kastiauto istumisasendiga. Esiteks, sa istud niivõrd palju madalamal, see iste on niivõrd suur, lai, mugav, pehme ja rooli sa saad niivõrd palju endale sülle tõmmata. Küll aga saad seda niivõrd palju sülle tõmmata, et selle suure ekraani peal jääb mõningane info rooli taha peitu, aga sellega ka harjub ära. Kuna Rivian ütleb, et tegemist on tõelise seikleja autoga, siis tegelikult juhi ukse seest leiad sa sellise taskulambi, mis pidevalt laeb ja see on hästi järgsa valgusega. Lisaks on selles autos ka veel niinimetatud koera asend. Ehk siis, kui sa paned selle auto kuskile parklasse seisma, vajutad siit sellist nuppu, siis kliimaseade jääb käima ja koer või siis ütleme, et ükskõik milline lemmikloom, kes siin autos on, saab mõnusalt nautida head õhku, ei lämba ära ja sina saad poes ära käia. Järgmiseks on siin olemas ka selline asi nagu camping. Ehk siis kui sellel autol on peal telke, siis sõidad ebatasasele maale, vajutad siit õiget nuppu ja auto paneb selle auto täiesti loodi sirgelt, et sul oleks mugav seal telgis magada. Seega väga palju asju on läbi mõeldud väga korrektselt. Järgmiseks on see auto väga sarnane oma ülesehituselt Teslale. Ehk siis kui sa tahad neid peegleid reguleerida, siis täpselt samamoodi nagu Teslalgi reguleerid sa siin rooli peal olevate rullikutega. Samamoodi ka rooli asendit reguleerid nende rullikutega. Ja ka siia näidikute paneelile kuvatakse väga sarnast pilti just siis Teslale. Sarnaselt Teslaga ei ole siin Apple CarPlay'd ja Android autod, küll aga on olemas Bluetooth ühendus, väga korralik navikaart, kus on ka Eesti kõik asjad peale. Lisaks on siin käetoe peal ka selline suur juhtmevaba laadija su mobiiltelefonile ja kui sa telefoni laadida ei taha, saad ka siia taskusse panna. Ja siis on siin ees veel omakorda topsihoidjad, mis hoiavad väga hästi topse kinni. Ja siin all on tegelikult ka kaasaskantav Bluetooth kõlar, mis kogu aeg laeb siin pesase. Huvitaval kombel ei ole sellel autol kinda laegast siin. Aga see eest on keskkonsoolis selline suur laegas, kuhu sa saad kõik oma eluks vajalikud asjad niimoodi ära peita, et ükski varas seda ei näe. Ja materjalidest rääkides, ka siin on kõik pehme, ilus, ei ole kummjad materjalid, vaid sellised materjalid, mis tunduvad nii käega katsudes kui ka visuaalselt kallid. Ja see puit, muide tegelikult on ehtne puit. Tegemist on siis sellise puiduga, mis on kuskilt metsatulekahjult või siis järvest üles korjatud ja siia siis liistuks tehtud. Ja ka see võiti lisab natukene sellist seikleja hõngu. Esiteks on see selline karabin, mille sa saad kinnitada näiteks ükskõik millise aasa taha. Just kinni panna ja samas näeb ka selline mehine välja kummikattega. Nii et igati äge touch. Lisaks selle karukaitsega on ka veel selline asi, et ütleme, et kui sul on mõni ohtlikum olukord, siis ta automaatselt selle jällegi salvestab ja 2 minutit on selle video pikkus, ehk siis umbes minut aega enne intsidenti ja minut aega pärast intsidenti on kõik salvestatud absoluutselt kõikide kaameratega, ehk siis 360 kraadi, kõik tegevus ümber sinu auto. Lisaks on ka siin päris palju erinevaid sõidurežiime ja neid saad ka üsna palju häälestada. Näiteks, et kas vedrustus on pehme või siis on jäigem. Siis saad auto kõrgust reguleerida või panna automaatsesse asendisse selle. Siis saad ka siit regenereerivat piduri võimsust reguleerida, stabiilsuskontrolli välja lükata, sportrežiimid loomulikult olemas, siis on ka ökorežiim ja muide ökorežiimis muutub see auto esiveoliseks. Siis on olemas ka muidugi igapäevane režiim, erinevad maastikurežiimid, kus siis auto läheb veel rohkem maastikuvõimekamaks, treileri veorežiimid. Ja muide, mis mulle tegelikult väga palju meeldib, on see, et see auto annab ka siin hästi palju erinevat infot maastikurežiimis või siis ütleme aagise veorežiimis, näitab külgmisi nurkasid ja pikki kaldeid, aga sõidurežiimides näitab ta seda, palju ta energiat tarbib,
mis temperatuuril aku on ja mis temperatuuril ka mootorid on. Ka igapäevaselt on selle autoga ääretult mugav sõita. See istud kõrgel, selle auto gabariidi tunnetus on hea, peeglid on suured, väljavaade on hea, see auto ei ole liigselt kohmakas, ehk siis tegemist ei ole mingisuguse elevandiga, kes portselani poes jookseb, vaid kõik on kuidagi euroopalikult hea. Ka erinevad sõidu- ja ohutusabilised töötavad suurepäraselt, täpselt nii nagu Teslalgi ja sa tunned ennast siin väga mugavalt. Ja hoolimata sellest, et siin on Nokiani naastrehvid all, on selles autos väga vaikne olla. Ja nupuvajutusega muuta see auto siis kas jäigemaks või pehmemaks ja sa tunned seda väga hästi. Isegi selle suure tuulega see auto ei võdise, ei kõigu, ehk siis mitte midagi ei ole sellist, mis ütleks, et tegemist oleks kasti autoga. No loomulikult ei ole sellise suure auto elektrikulu just kõige väiksem, ehk siis mina sain 28 kilovatt-tundi 100 kilomeetri kohta, mis teeb arvutuslikult selle auto akutäiega läbisõidu 482 kilomeetrit. Tootja sõnul peaks selle autoga saama umbes 520 kilomeetrit akutäiega, mis on ka tegelikult ju väga hea näitaja ja ma arvan, et kui ma sõidaksin selle autoga suvel, siis ma isegi vist saaksin selle 520 pudinatega akutäiega, kui ma muidugi ei naudi neid kiirendusi. Ja selle auto hinnaks on 150 000 eurot ja selle eest sa saad kõik asjad, mis selle autol peal on, täpselt sellises varustuses, nagu see auto on, kõige võimsama mootoriga, kõige võimsama akuga, mida just sellises koosluses pakutakse. Seega ma ei saaks öelda, et see 150 000 oleks sellise auto kohta väga kallis hind. Rivian on selline auto, et sa saad alles siis aru, millest ma räägin, kui sa ise proovid seda. Tõesõna, see auto võlub oma sõiduomadustega ja hästi läbimõeldud lahendustega.